Tere, mina olen Meeri Sild ning tutvustan teile ekraanisalvestusvahendit Screencast-O-Matic. Olen valinud Screencast-O-Maticu vahendi sellepärast, et ta on hästi mugav kasutamiseks ning ta on ka hästi töökindel. Kui te lähete kõigepealt Screencast-O-Maticu lehele, siis tuleb teil registreeruda kasutajaks. Siin on nii tasuline kui tasuta variant, kuid tasuta variant katab täielikult meie vajadused. Pärast registreerumist vajutate siin Start Recording for Free nupule. Nii vajutan siia ja ta viib mind järgmisele lehele. Siin lehel vasaku pool nurgas on selline orange nupp Launch Recorder ning enne kui te seda Launch Recorder vajutate, kontrollige kindlasti kohe, kas te see keel on õige. Mõnikord see keel kipub paigast ära minema ning siis võite avastada, et teie keskkond on näiteks hispaania keelne ja ei saa nuppudest aru. Hetkel mina ei vajuta seda Launch Recorder nuppu, sest mina olen juba siin salvestamisel sees, aga kui teie nüüd seda nuppu vajutate, siis tekib teile siia üks selline kastikene ning siit te peate siis valima Open Screen Recorder Launcher. Kui te olete nüüd siis vajutanud selle screen nupu peale, siis ta tegib teile selline kastikene siia ekraani juurt peale, mida te praegu salvestusel ei näe, sellepärast, et see ekraan selle salvestus on kastik on alati väljaspool nägemisulatust. Ning seda kastikest saate te siis siit noolest nurgast tõmmates suuremaks või väiksemaks teha vastavalt teie vajadusele, mida te parasjagu tahate teha. Ning lisaks sellele on teil selline tööriistakast, mida te saate alguses siin nüüd vaadata. Siin on need võimalikud valikud. Üks on siis see, et te salvestate ekraani, nii nagu mina praegu salvestan. Kas te salvestate webcami asemel abil enda nägu, nii et ainult teie nägu on ekraanil ja näha, mida te räägite. Või siis mõlemad. Nii nagu siin pildil praegu on näha. Näete, et siin on inimene, kes siin räägib ja siis on see ekraan. Nüüd siin maximum time, see näitab teile lihtsalt seda, et kui pikk teie salvestus võib olla. Ja võt siin tulebki nüüd vahe selle tasuta ja tasulise versiooni puhul. Minul on praegu tasuline versioon, aga tasuta versioonis saab 15 minuti pikkuseid salvestusi teha, mis on täiesti sobilik, sest üks hea õpetus ei tohiks olla üle 7 minuti pikkune. Mida annab veel juurde tasuline versioon? Lisaks sellele, et ma saan teha üks kõiku pikki salvestusi, on ka see, et ma saan siin samas keskkonnas kohe pärast videot redigeerida ning ka see, et kui ma tahan mitut õpetusvideot järjest teha, siis iga video järel ma pean tegelikult ootama, kuni ta selle ära renderdab ja üles laadib, aga tasulises versioonis saab seda teha niimoodi, et panna järjekorda ja kohe järgmist hakata tegema. Hind ei olnud ka suur, $18 aastas. Nii, siit me saame valima siis selle suuruse. Siit me saame vaadata, kui kõva on meie mikrofoni heli. Siit tulevad sellised väikesed joonekesed jooksevad, et kui salvestusaeg on, et te näete seda. Ja siit selle koha peal saaksite te sisse lülitada arvuti heli. Selles mõttes, et siis kuuleb igasugust hiire klõpsa näiteks. Mina hoian seda heli tavaliselt kinni, et kui tuleb mingisugune arvuti teade sisse, kas või Skype'ist, et see siis siia ei kostu. Nii, kui ma olen need ära määranud, need seaded, mida ma täpselt tahan teha, siis järgmiseks tuleb mul see salvestus käima panna. Ja seda nupurida ka teie praegu minu salvestuse ekraanilt ei näe, sest see on alati siin all servas peidus, mõnikord aga ülemises servas. Ja siin on sellised nupud nagu record, ehk salvesta. Siis siit selle pliiatsi alt saab nüüd mõned redigeerimise tööriistad, mida ma natukene hiljem näitan.
Kui läheb untsu, siis saab siia prügikasti peale vajutada ja uuesti alustada. Ja done tähendab, seda on valmis ja seda me vaatame kohe päris lõpus, et kuidas siis toimetada, kui ta valmis on. Kui nüüd hääl väsib ära ja tahaks väikse pausi teha mingil vajadusel, siis siia record nuppu peale vajutades ta pärast seda vajutamist on sinne sinakas ja pärast selle sinise nuppu peale vajutamist saate nagu pausile panna ja siis pärast jälle edasi salvestada. Nii, kui nüüd salvestus on käima läinud, siis te lihtsalt liigute siin ekraanil täpselt nii nagu teil on vajadust, kas nihutate edasi PowerPointi slaide või liigutame mööda veebilehte ja näitate, kus asjad asetsevad. Ning lisaks sellele on me siit väikesed sellised redigeerimise tööriistad ka, et kui ma lähen siit alla serva ja vajutan selle pliiatsi peale, siis tekib mulle siia üles selline kastike. Ja sellest kastikesest ma saan siis lisada endale siia. Nii näiteks ma teen lahti selle tööriista vahendite loetelu ja siit te juba näete, et siin on võimalik vabakäeliselt teha, siin on jooni võimalik tõmmata, noolekesi panna, kastikesi, ovaale, saate ka esile tõsta mingisugust ala highlighti abil ning lisada ka teksti. No, see töötab väga lihtsalt, et minul on praegu see nool sisse vajutatud, kui ma tahan mingit muud vahendit kasutada, siis ma lihtsalt vajutan selle peale. Aga see nool näiteks, mul ongi see nool siin praegu ja see nool on punast värvi, siin on see noole suurus ja kui ma nüüd siis näete selle ja vajutan, siis tekib mulle nool, millega ma saan siis tähelepanu juhtida teatud kohtadele. Ning erase tool siin siis kustutab selle noole ära. Küsimärgi alt leiate igasugused klahvi kombinatsioonid, mida te saate veel siin kasutada. Kaks kõige tähtsamat on täht I ja täht O. Et kui ma vajutan täht I peale, nii, siis ta... Nii, proovime nüüd uuesti. Tähti peale, siis ta, vabandust, tunnen pisikene siin mingisugune probleem hetkel. Ma katsun kohe vaadata, miks ta mul ei hakanud zoomima. Et tegelikult ta peaks zoomima I sisse ja O välja. Nii. Ja sain aru, et kui mul on nool sees, siis ma ei saa seda zoomida, aga nüüd vajutan siia I tähe peale, näete, ta zoomib sisse ja O tähe peale ta zoomib jälle välja vajadusel. Ja kui mul seda tööriista kasti enam vaja ei ole, siis ma vajutan all selle pliiatse peale ja see tööriista kast kaob mul eest ära. Nii, kui ma nüüd olen kõik oma selgitused siin valmis teinud, siis ma vajutan sellele sinisele nupule, et see salvestus seisma panna ning siis tekib mul sinna vajutades sinna done nupule, nagu ma teile ennem näitasin, vajutades siia done nupule, siis te saate lõpetada selle salvestuse. Nii, järgmiseks tahab süsteem teada saada, et mida te nüüd tahate siis teha selle salvestusega. Tuleb selline kastike, kus see redigeerimise koht on küll kahjuks tasuline, aga meie valime siit Save, Upload. Ning järgmiseks hakkame me valima, et kuhu me ta siis üles paneme. Valikud on sellised, et ma saan valida, et ta salvestab videofailina, siis füüsiliselt minu sellesse arvutisse, saab üles laadida Screencast-O-Maticusse, küll tasulise versiooni puhul. No kõige levinum kasutamine on upload to YouTube, et me paneme tega üles YouTube'i. Nii, kui ma vajutan selle nupu peale, et ta läheks YouTube'i, siis tuleb mul selline kastike, kus ma saan siis teha järgmisi asju. Et
mul on siin, mina olen siia sisse loginud, minu konto nimi on siin, aga kui ma ei ole hetkel YouTube'i sisse loginud, siis vajutan siia account peale ja tekib mul võimalus sealt see sisse logimine ära teha. See on ka üks võimalik vea lahendus, et mõnikord ta ütleb, et ta ei saa YouTube'i üles laadida, siis tuleb seda kontot siis natukene siin jälle paika panna, noh, lihtsalt sisse logida. Siis title alt saab muuta selle salvestuse nime, saab panna kirjeldust ja tääge. Praegu on see privaatsus mul unlisted, aga saate valida ka, kuhu ta läheb. Ning kui te selle olete kõik ära teinud, siis ta võimaldab siis selle üles panna, selle YouTube'i, selle video. Ma näitan natukene ka neid redigeerimise võimalusi, et redigeerimise võimalusest, kui me sealt valime, on siis võimalik lisada ka muusikat. Näete siit pluss tähe pealt saab seda muusikat lisada ning kui ma seda muusikat siin siis hakkan lisama, siis ma saan valida, kas siin oleva muusika vahel või siin all servas on tegelikult ka, et import your music, ehk too sisse oma muusika. Nii ja kui ma nüüd selle kõik need valikud olen ära teinud, siis ta hakkabki seda videot selles keskkonnas ette valmistama ning ta jõuabki YouTube'i, kus te saate seda teistega jagada.